Terima kasih kakak. Barangnya boleh saya bawain? Terima kasih kakak. Kan tadi udah. Apanya kakak? Terima kasihnya. Oh, Mar Tisna aja. Dedi. Nama kerennya Dedi, nama asli mah Tajudin. Jak, anterin gue ke rumah Babe dong. Ntar motor gue mejret. Ya udah kalau keberatan. Kagak, gue bercanda ya dah. Ngambek gitu doang, ayo. Ajar. Ayo. Jak, maaf. Abangnya ke saya belum bayar. Dia teman gue, Tis. Masa lo mau tarik juga? Udah. Ya. Assalamualaikum. waalaikumsalam. Ini. Katanya mau ngasih Amin makan. Ih, anterin dulu paketnya. Nih, baru deh. Nanti kembaliannya buat makan Amin. Siap. Kenapa, Jak? Kagak kuat nanjak. Ya udah, gue turun di sini aja deh. Udah deket kok. Yaudah. Maaf ya, Jak. Gue udah ngerepotin lo, ya. Dedet. Tisna. Apa kabar motor lu, Tis? Ada yang patah nggak? Cie, marah nih ye. Ya jelas saya marah atuh Pur. Gara-gara kamu nggak mau. Ojek, Mbak. Iya. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Beh, Lah. Elu Tajudin. Beh. Jadi kangen gue. Kangen sih kangen lu. Gua diungkap gitu kayak ikan pepes. Maaf, Beh. Lu datang kagak ngabarin? Ndin nggak ada rencana mau datang. Takut ngerepotin Babe. Takut ngerepotin. Lu datang dadakan gini malah ngerepotin gua. Ayo masuk. Ya. Aduh, Be. Mundur lu. Hah? Mundur. Iya, Be, iya, Be. Lah. Iya, Be.
Din, gimana sama kerjaan lo? Itu dia, Be. Ndin kena PHK. PHK? Ngapa lu? Berantem sama bos lu? Bukan, Be. Perusahaan Ndin tutup, bangkrut. Semua karyawan pada di PHK. Insya Allah. Tega amat ya perusahaan lu. Itu dia, Be. Kenapa, Mbak? Pelan-pelan dong, Bang. Iya, maaf, Mbak. Jadi gimana rencana lu? Mau nyari kerjaan? Apa mau usaha? Itu dia, Be. Ndin juga belum tahu. Lah, belum tahu gimana? Kan gua nanya, mau nyari kerjaan apa usaha? Dua-duanya, Be. Pusing aja lu ah. Diambil, Kakak. Saya bukan ngambil, Neng, tapi bantu ngambilin. Oh, terima kasih, Kakak. Barangnya boleh saya bawain? Terima kasih, Kakak. Kan tadi udah. Apanya, Kakak? Terima kasihnya. Oh, Kakak. Enggak. Di sini, Kakak. Oh, maaf. Namanya siapa? Rika, Kakak. Mampir dulu, Kakak. Maaf, lain kali aja. Saya mau nganterin paket dulu. Terima kasih, Kakak. Sama-sama. Saya pamit. Iya, Kakak. Tis. Barusan gue ngeliat Amin jalan sama Rika. Biarin aja ah. Cemburu lu ya? Enggak. Iya. Enggak ah. Bang, cepet jalan. Dia tuh, Bang. Nyalain gue lu. Emang lu? Hei, minggir. Ya udah, sana duluan. Cemburu. Assalamualaikum. Rani. Waalaikumsalam. Ini resinya. Amin pamit pulang dulu. Ih, kok buru-buru? Amin mules. Ih, di sini aja. Di kontrakan aja ah. Siap, Bang. Sama-sama, Bang.